Pada kesempatan ini kita akan membacakan manaqib dari orang tua kita, Kiai Haji Bajuri Yusuf. Beliau, Kiai Haji Bajuri Yusuf, dilahirkan pada tanggal 20 Maret 1950 di Desa Lebak dari kedua orang tua yang saleh dan salehah, yaitu Kiai Haji Yusuf Zuhri dan Nyai Hajjah Muthiyah binti Kiai Haji Abdul Mannan. Beliau tumbuh di lingkungan ilmu. Beliau memulai pendidikannya di kampung beliau sendiri. Waktu itu sekolah rakyat atau sekarang dikenal dengan SD. Sekolah rakyat Desa Lebak di pagi hari, sedangkan di sore harinya beliau belajar di Madrasah Wajib Belajar Nahdlatul Ulama. Madrasah Wajib Belajar Nahdlatul Ulama, MWBNU. Semenjak belajar di sekolah rakyat, beliau sudah menunjukkan ide-ide kreatifnya. Kemudian pada tahun 1964 beliau mendapatkan tugas belajar dari PPUPAN atau Pendidikan Pengadilan Urusan Pengadilan Agama Negeri di Kediri dari Departemen Agama. Beliau ada di Kediri selama 1 tahun. Kemudian meletus peristiwa 1965. Lantas beliau berpindah ke Yogyakarta, tepatnya di Krapia, di bawah asuhan Kiai Haji Ali Maksum. Di sana beliau menyelesaikan sekolah formalnya di pesantren Krapia di bawah kepengasuhan dari Kiai Haji Ali Maksum, dan atas isyarat beliau pun setelah menyelesaikan pendidikan formal beliau melanjutkan ke IAIN Sunan Kalijaga. Akan tetapi belajar beliau di IAIN Sunan Kalijaga tidak sampai selesai karena beliau melanjutkan pendidikan beliau, studi beliau ke Makkah Al-Mukarramah, mendapatkan beasiswa daripada Daril Hadith. Beliau ada di kota Makkah sekitar 2 sampai 3 tahun. Di sana beliau belajar kepada ulama-ulama yang ada di kota Makkah, di antaranya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Kemudian setelah itu beliau melanjutkan studi beliau ke kota Baghdad. Dari tahun 1000 selama 4 tahun beliau di sana sampai menyelesaikannya. Dan beliau mendapatkan gelar LIS, Lesson of Islamic Study and Science. Beliau dapatkan di Baghdad. Setelah itu beliau juga mendaftarkan diri mencari beasiswa untuk belajar di Universitas Madinah. Akan tetapi ada perintah dan permintaan dari kedua orang tuanya untuk pulang dulu ke Bawean sebelum melanjutkan pendidikan S2-nya di kota Madinah. Sehingga beliau pulang sampai di Bawean, menetap selama 2 minggu. Selama 2 minggu itu pula lah orang tua beliau, Kiai Haji Yusuf Zuhri, meninggal dunia. Atas isyarat dari beliau diperintahkan untuk meneruskan kepengasuhan musola waktu itu yang beliau warisi dari Kiai Haji Hasan Jufri. Sekitar tahun 1980 atau 1979. Kemudian perlahan ketika beliau ada di Bawean, perlahan datang santri pertama yang datang dari laki-laki itu ada namanya Kak Syifa, sekarang ada di Malaysia. Kemudian yang perempuan ada namanya Kak Nawa, itu santri pertama perempuan. Waktu itu santri laki-laki menyusul setelah Kak Syifa beberapa bulan atau beberapa minggu, datang rombongan atau angkatan dari Kak Hambali dan lain-lain sebagainya. Adapun yang perempuan Kak Nawa, karena waktu itu sendirian, sempat beliau tidak betah sehingga berhenti. Akan tetapi di lain waktu beliau datang kembali untuk menjadi santri. Karena keterbatasan tempat waktu itu,
belum ada bangunan, belum ada asrama dan lain sebagainya, sehingga santri itu masih seadanya. Mereka tinggal di ruangan-ruangan yang seadanya, di musalla dan lain tempat. Begitu pula yang perempuan, karena belum ada tempat sehingga tinggalnya di rumah orang tua beliau, yaitu Nyai Hajah Mudhiyah. Di sana santri putri tinggal. Kemudian beriring berjalannya waktu, santri bertambah. Beliau dibantu oleh ipar beliau, juga adik beliau, juga kakak beliau, yaitu Kiai Haji Mufid Hilmi, Nyai Hajah Nur Laili, dan juga Kiai Haji Gufron almarhum. Begitulah terus sampai hari ini, 1, 2, 3, 4, dan alhamdulillah pada hari ini santri Pondok Pesantren Hasan Jufri sudah mencapai sekitar 900 orang yang mukim. Kemudian di antara manaqib yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini adalah beliau Kiai Haji Bajur Yusuf adalah sosok yang tegas. Di samping itu beliau juga mempunyai hati yang lembut, tidak tegaan. Ketegasan beliau dibungkus dengan kelembutannya. Dalam suatu cerita yang kita dengarkan, ada seorang alumni yang datang sowan kepada beliau dan bertanya tentang suatu permasalahan. Beliau menjawab dengan sangat tegas, dan saya kira semua alumni tahu itu, bagaimana watak beliau ketika beliau berbicara. Bahkan yang kita ketahui, kalau beliau keluar rumah itu, santri melihat ada suara pintu itu nggak mau lewat depan rumah itu. Karena betul-betul kalau dipanggil beliau itu bukannya apa, itu merasa takut, gemetar. Ketegasan itu dibungkus dengan kelembutan hatinya. Suatu ketika santri ini datang, alumni ini datang untuk bertanya tentang suatu permasalahan, dijawab oleh beliau dengan jawaban lembut. Satu kali santri itu belum paham, alumni itu belum paham. Dijawab 2 kali, juga belum paham. Dijawab 3 kali dengan nada yang agak tinggi, sehingga membuat santri itu gemetar dan menangis di depan beliau. Ketika menangis itu langsung berubah. Yang asalnya beliau dengan nada yang tinggi, menurun nadanya dengan mengatakan, "Loh, kok nangis? Kenapa kok nangis?" Itu ketegasan beliau. Juga dialami oleh salah satu kita, anak-anaknya, ketika diantarkan ke pondok pesantren. Selama perjalanan itu beliau sama sekali tidak menampakkan tentang kesedihan akan berpisah dengan anaknya. Beliau sama sekali tidak menampakkan tentang kesedihan akan berpisah dengan anaknya, akan meninggalkan anaknya. Itu kita lihat di raut wajahnya. Kita lihat seakan-akan kita akan dibuang. Sama sekali tidak ada seperti rasa iba, rasa kasihan, tidak kita lihat di wajah beliau. Akan tetapi setelah kita masuk ke dalam pondok, selang beberapa menit kita intip keluar itu, kita lihat ternyata beliau merenung. Beliau seperti kehilangan. Itu semua beliau tampakkan di hadapan anak-anaknya dengan ketegaran dan ketegasannya. Akan tetapi di belakang itu tidak menutup tentang kelembutan hatinya. Juga di antara manaqib beliau yang kita ketahui bahwasanya beliau mengajarkan kepada kita, putra-putranya secara khususnya, dan seluruh alumni. Dan karena yang kita tahu, perhatian beliau kepada santri-santrinya, kepada anak-anaknya, yaitu murid-muridnya, itu melebihi daripada perhatian beliau kepada anak-anak kandungnya. Di antara yang diajarkan kepada kita adalah untuk mendidik dan menanamkan karakter kepemimpinan dalam diri kita. Setiap ada sebuah permasalahan, setiap ada sebuah permasalahan yang butuh kepada keputusan, beliau selalu mengedepankan diskusi. Beliau selalu mengajak untuk meminta pendapat, bahkan kepada anak-anaknya. Pada contohnya di setiap rapat itu dengan dewan guru,
Sering kali beliau menyampaikan, dan kata-kata ini akan selalu diulang oleh beliau, bahwasanya kezaliman itu adalah menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Akan tapi di balik itu beliau menyampaikan, sampaikan apapun usulan dan gagasan kamu di rapat, jangan sampaikan itu di luar rapat. Ketika ada rapat, kemudian di situ menyampaikan usulan, gagasan dan lain sebagainya, kemudian kita sebagai anaknya menyampaikan gagasan dan usulan kita di luar rapat, maka akan dimarahi oleh beliau. Kenapa kamu tidak sampaikan di rapat? Kenapa kamu sampaikan di luar rapat? Kenapa tidak bicara di keadaan rapat? Kenapa kamu bicara di luar rapat? Kemudian di kesempatan lain beliau menyampaikan, ketika kita memberikan usulan-usulan kepada beliau begini itu dan lain sebagainya, apa kata beliau? Usulan kamu bagus, tapi kamu pegang itu. Tidak beliau tolak, tidak beliau katakan kamu salah, tapi beliau katakan usulan kamu bagus, tapi kamu pegang itu. Nanti kalau kamu sudah mengurus sendiri, sudah terjun sendiri, lihat bagaimana susahnya, lihat bagaimana caranya kamu mengaplikasikan itu, menerapkan usulan-usulan kamu. Itu yang beliau katakan kepada anak-anaknya. Jadi beliau tidak anti diskusi, beliau tidak moneter, tidak kemudian semuanya harus sama seperti apa yang beliau kehendaki. Kemudian juga di antara manakib beliau sangat menjaga kepada waktu. Beliau sangat disiplin waktu. Mungkin para alumni tahu sendiri itu. Pernah suatu ketika beliau datang ke suatu undangan. Ketika beliau diundang, beliau datang tepat waktu. Bahkan beberapa alumni itu di kampung, di tempat ada acara itu, ketika beliau datang, alumni-alumni yang sudah jadi tokoh di tempatnya masing-masing, itu ketika datang mereka malu. Kenapa? Karena Kiai Haji Bajuri sebagai gurunya yang datangnya dari jauh sudah ada di lokasi sebelum mereka semua datang. Itu kedisiplinan beliau kepada waktu. Di samping bagaimana beliau memperhatikan waktu-waktu beliau, subuh beliau dan lain sebagainya. Kita mengetahui sendiri bagaimana ketika bulan Ramadan. Di bulan Ramadan itu kita selalu diajak untuk ikut tidur di depan rumah. Beliau menyediakan amben itu atau ampin kata orang Bawean itu. Kemudian kita tidur di sana dari jam 9 sampai subuh. Kita lihat sendiri bagaimana istiqomahnya beliau menjaga waktu yang mustajab di bulan Ramadan itu. Kemudian kadang kita dibangunkan, kita atau kakak kita siapapun itu dibangunkan, ayo malam ini kamu baca surat Al-Qadar sebanyak 41 kali. Setelah baca itu kita disuruh melihat langit. Itu kita lihat dari beliau. Begitu disiplinnya kepada ilmu, kepada waktu. Begitu menjaganya beliau kepada waktu. Dan banyak hal yang lain yang pastinya setiap alumni mempunyai pengalaman mereka masing-masing dengan beliau. Semoga keberkahan beliau selalu mengalir kepada kita, dan kita selalu dianggap sebagai muridnya di dunia dan akhirat insyaallah, dan dikumpulkan di rombongan beliau bersama rombongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu saja yang bisa kita sampaikan sekelumit tentang beliau. Semoga bermanfaat dan semoga menjadi penguat ikatan antara seorang santri, seorang murid dengan gurunya, dan ikatan itu tidak akan pernah putus ila yaumil qiyamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang bisa kita sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.